Manipud iti MPBC Drama Production Center ken daytoy nga istasyon. Maisagot kada kayo tinaduma-duma nga istorya, anaadaw manipod kadagiti bersikulo a mabasa iti nasantuan a libro. Ngarod, tunggal madanon ti kastoy nga oras, kadwaan da kami babaan ti panagdengegyo kadagiti radyoyo. Kat imdengan nyo ti tunggal pasat dagiti patangatang mi nga istorya kada kayo. Tababaan dagitoy apakasaritaan, makaagsaw kayo iti naimbag nga adal, ken sorsoro. Pauluan tayo daytoy a programa iti Dalan Kinapudno ken Biag. Naimbag nga oras yung amin papagayan. Inta ibasa ti Efeso Kapitulo 5, versikulo 21. Paiturayan kay iti maysa ken maysa, kas pakakitaan iti panagraemyo ken ni Kristo. Papagayam, intay denggan ti maysapay a pakasaritaan, amay tampok dito'y programa tayo. Dalan Kinapudno ken Biag. Romeo, ingkaagluto, tanabanugak anapan na kilabada. Mabisina kon, isong agkape akpay. Ibaon mo na kita anak mo, masaduta. Anya, ibaon mo ti agtawon iti innem kan lima nga agluto, no di ka kat laglag. Sikati laglag, awan sirbim nga asawa. Kasta gaya mo, ah! Ay, ano ko? Apingin parsak mo kanyak ti pagkapkapyam. Ay, kaya't mo tatong-patongpaan ka, ah! Anay ko? Anay. Pumanaw ka dito'y sangok! Tama nga no agsip nga tilubong ko, gapukan ka! Nay, apay day tatakyag mo, Romeo. At damat limitan. Nan ano man ang day ta? Dinanog nak ni bakat ko. Anya, tapay. Nagapa kami, ah. Ay, unay kan, Romeo. Di mo pala tinong-patong pa. Una, binalas ko, ah. Kasta numadit aramid dya sawam. Tung pamaon, marwam. Mangtad kay ti kwarta, taibayad ko iti utang ko iti store ni bakat Petra. Anya, dumawat ka kanyak iti ibayad mo iti utang mo? Ha? Apay, anya ko mati inutang mo? Basta mangtad ka, awanan ti adu pa asaw. Apay, adda impadulin mo kanyak a kwarta? At dapat, di nga intad ko iti Sabadaw. Anya, jay sangaribo anat da iti insugal mo? Ay na Romeo, inggatang kun iti bagas kan sidaan. Apay, di ka nangipati? Ay na, no jak la makapagtapal, talaga nga isinakan. Oh, una, nagado dita babae nga gusto kanya. Di orag sinata. Awan serbi tataer mo, no agbisin met ti pamilyam, gapo iti kina irresponsablem. Naimbag nga agsapam, Helen. Umay ka ikan iti pansit kan bilo-bilo. Adoy, oh. Ha? Nekat, pagyamanak unay asenyang, naimbag ka pa ita makaluto ka iti kakastoy. Makaramraman ka nung amin dagiti anak ko iti pansit kan bilo-bilo. Iso nagluto akon, ah. Ay, imbag ka pa'y. Ngam siya, talaga nga awan igatang ko, nga uray makaramramanan. Anya katawanan. Pudno ti bagbagak. O ala, isublim tulatan dagiti malukong. Agyaman nak nga rod sinyang. Awan anyaman na. Bakit? Ato hindi sweldo. Ngam, nangalag iti pocket money ka sa nga ribulaeng. Narigat mat na pulos nga awan ti karga ti wallet ko. Wen lakay. Mayat mat lang no adda kwartam, ah. Anya nga iti igatang mo iti kanam no mabisin ka. At damat isagsaga na mabalon ko iti inaldaw. Bakit? Isasaanan anasken nga agatang akpay. Kat ti meriendam, ah. Kasjay. Wen no adda kayat mo akanan, kabayatan ti pannagnam nga agawid. Saan ko agastusen no saan nga importante? Itad kung tumutlaan kan kano tsak tumagastos. Ala, makamu ka man laangan. Aywan, intanto man makitsenda intan bigat. Kahit ko tagsida itad sa baw na. O sige, no day tati ko nam. Intay to makimisa. Kat kalpasan na, makitsenda tayon to. Uwan ah. Bakit? Kisman. Anya? Alan ah. Agas ti bannog ko. Ay, oo na yan.
OA ka talaga. Oy, sana kina-OA ti kasta, ha? Nadikat, tanda ti panagayat tayo ti tunggal maysa. Alamat din, Sige man laangan. Oh, makita mo. Dinagasan na dagos ti bandog ko. Ala, uwanan. Para ko nakman, Helen. Buset! Makapakigtot ka, mate. Aday nakman. Di ka mang singa itipan naturog ko. Unay kalakid din, Kaya't ko nga ganak pa iti may sabak. Buset! No di ka pala pumanaw dito, idakog taran ka ditan. Saan mo saan? Apay ko nam kay kayat kaya. Isukat kanto pa iti talaw. Pumanaw ka dito, tanos ang dardarak tarupam. Si kanto pa iti tong patong paet. Kunam matlan nakapimpintas ka. Nailaw anak to pa ila nang ikalay samat kan ka. Anya? Ngamin, nagalas ti ugalim. Oy, Helen! No kastoy mo lang nga kanayon mo nga apaan ti anak ko. Nasaysaya at laangan ngagsina kayo. Anya? Naranggas kay ti anak ko. No saan mo akaramutan, danugam. Unsaan tong paam. Iso mabalin ka day, agbalbaliw kan. Ay nananang. Sige, ibagayo matdagita kini Romeo. Tadagita abalikasyo para amin kini Romeo. Saan nyo nga isakit ti anak yo? Ngamen, iso ti awan serbi ng asawa. Kumusta kayong kapsat? Siyak ni Padre Guzman. Ti padi dito'y iliyo. Ay, kasta ka day. Ay, padi kayo gayam. Kunak no asino kayo itayan. Ita lang amin makita kayo kahit padre. Kaya't asawan day ta, saan kayo makimismisa? Iso asaan da nga maam mo. Ha? Agpaspasyarak, ta kumusta ak dagiti saan makapanidya simbaan iti Domingo. Ay, kwa padre. Kayat ko ti makisarsarita kada kayo iti apagbiit. Ay sige padre. Agyamanak. Kayat kayo nga awisan iti Domingo makimisa. Tapno aglalangan tayo iti simbaan. Naragragsak no ado tayo. Awisan nyo dagiti padayo alalakay kan babaket. Tapno agdaydayo tayo iti Diyos. Ay, kwa padre. Naragragsak ti biyag tayo kabsat. No isamira tayo ti Diyos iti biyag tayo. Oh, adtoy Helen. Padigwan ka iti sinigang abangos. Nagadungamin ti inlutok. Adtoy Ay na, agyaman na ka. Talaga nga awan si dami ita. Noodles ati ipasidak ko makadagiti anak ko no awan da ito impadigom. Idisok pa iti tugaw. Ay na, agyaman akmanan, sinyang. awan anyaman na. Sinyang, adaman damaga. Kasla naragsak kayo akanayon kinilakay mo. Ha? Wenmat, talagaan naragsak kami. Saan kami apulos anagapa? Aya, imbagman. Nasingpat ngamin ti asawan. Saan akas kin ni Romeo alaglag. Amom ka din no apay anaragsak kami? Anya ngay dayta. Ngamin, agturay ti ayat iti tunggal maysa kada kami. Ha? Paiturayan kami nga agasawa iti tunggal maysa. Kan, saan kami nga agibet iti sao ang makapasair iti tunggal maysa? Saan kami nga agbimbinog kaw? No adda parikot, solbaren mi iti nasaya at apanagsarita. Ha? Kan naragsak kami, gapotayap apply mi iti biyag mi dagiti sasao ti Diyos. Ngayon ka maadadal no kasta amakimisa kami. Kasta? Wen Helen, no adda ayat iti puso tayo, iturong na tayo iti naragsak a panaglalangan. No adda ayat kada kayo nga agasawa, naragsak met agraman anak yo. Dayta ti sekreto mi nga agasawa, Helen. Iso an naragsak kami akas iti obserbasyon mo. Sanyang bakit? Nabambannog ka na naglaba. Siya kung tagluto, takahasi ka mat. Saanan?
Tauray si ka, nabambanog ka mat manipod iti trabahom iti opisina yo. At adaan na banog ka. Tanagado ti linabaam. O sige, tapno awanan ti parikot, agtinulong tan. Sige, tapno mabibiit. Amom lakay, agyamihaman na kiti Diyos. Gaputan na singpet kan nasayaat ka nga asawa, kan ama dagiti anak ta. Anya? Pudno ti kunak. At ang sakit kahit mga gatangan na. Iso akas ta ti ibagbagam. When, agsweldo akin ton bigat. Di kagdanag. Anya? Allah, saan akas ta, matyo? Pudno ti imbagak. Saan apanagin ko kuna? Nasingpat ka nga asawa kan amma dagiti anak ta. Awan makunakkan ka. Agyaman akno kasta. Kan oray si ka. Nasayat kamot ni asawa kan inadagiti anak ta. Naragsakak mat taman nakaawat ka. Saan natin ang pateryalan na banag tinapatagkan ka. Kat amom nga ipatag ti pagbambanugak. When iso nga adamot basit urnong ta iti bangko. Para iti panagkolehyon to dagiti anak ta. Intay nangagan itay tinaibasa, ti surat ni San Pablo kini Tito. Nga iti surat na, kayat na apalagipan ni Tito dagiti tattao. May saditan ti kababalin ti maysa a Kristiyano. Ti urnos kantal na. Kastamatan ti pannakigayam. Kan ti panangliklik iti gurat. Ket mayaplikar daytoy kadatayo kakabsat ken Kristo. May palagip kadatayo ti panagparbeng tayo ken nasayaat apan nakigayam. Anatakneng kuma akanayon ti pannakilangen tayo iti tunggal maysa. Iti surat ni Pablo kini Tito, yunay-unay na tinakristanwan akababalin. Nasayaat ken naserbi dagitoy apam magbaga para iti amin. Kakabsat ken Kristo, intay nga ron aramiden dagitoy. Umuna iti pagtangan tayo, wenno pamilya tayo. Mayaplikar kadagiti agasawa, anak, ken aminan akameng ti pamilya. No kasta ti mapasamak, agbalin tayo apagtuladan kadagiti kaaruba tayo. Intay nga ron ipabiyag, ti intay madadal dito'y simbahan. Tapno maragsakan ti Diyos kada tayo. Ay padre, nay kita imayak na kimisa. Siyak tay sinarong karami di kalman. Wen. Nasaya ate may kayo nakimisa. Apay ngay akas la siyak matipas pasagidam iti sermon. Padre. Kapsat. Pasagid ti Diyos dayta kada tayo amin. Ay ka iso, padre. Maragsakan na makakita kada kayo, kapsat. Sapay ko tadakan tumanen inton sumaruno a Domingo. Wen padre, bayam tawi sakman dyan ako, tabarang agbali umatay. Amom ka di padre, kanayon adangran ni bakit na? No di nakaramutan, danugan na. Wano saan tong patungpaan na. Anya? Iso abayam man tawi sak dyan ako padre. Tapno makimisa mo. Unsin niyang, nakitak ni katugangak anak kimisa. Ngam saan ako na nagpakita liniklikak. Anya? Apay aliniklikam ngay. Ay, sabali ti ugali na. Ang mga no ibabainak iti kaadwan ti tao. Takas jay na dayjay. Isu siguro akas jay mo ti ugali ni Romeo. Tatimawid kan kwa na. Nasayaat nga ron no napan ka nakimisa. Ngam ko inayabam dagiti anak mo.
agraman ti asawam. Naragragsak ti pamilya no agkukuyog kayo a makimisa. Ay na, sayang. Awan nga rod kwartak. Sigurado nga agpagatang dagiti anak ko. Ala, sana bale. Tainton sumaruno, agkukuyog tayon to. Kat agbalo nak iti sandwich kan juice. Tapno addan to kanon dagiti anak tayo. Kasta talaga ti ubing. Agsapol iti makan. Sige man nga rod, tani. Awan makukwartak sinyang. Oh, si Kamat gayam pare. Wan pare, umay kayo awisan. Tada ba si taragragsak di tabalay? Kasangay ko ngamin. Aya, ay happy birthday ah. Wen, umay kayo asang kapamilya, ah? Sige pare. Kahit agyaman iti awis mo. Namnamaan mi ti kaadayo, ah, pare. Imbag pa'y ni Matyo, tama celebraran na ti birthday na. Di kagdanag bakit taselebraran tayo mo ti birthday. Kan birthday dagiti anak ta. Ngamin nadamot yung trabaho. Awan ngamin pilpilik at trabaho ita. Basta nadalos lakit di. Sa bagay, okay lang ang kanyak asaan tayo nga ag-celebrar iti birthday tayo. Basta lakit din na salon at tayo. Ken, saan tayo ang maawanan iti makan? Saan man bakit? Nagselebrar tayo. Basta lakit di at dakwarta. Nga uri basit lang nga sagana. Nang runa, no birthday dagiti anak ta. Ako nung ta bakit? Sa labali, tagpada tamot ang nagagatamang guide. Kain, nagbalbaliw tan bakit? Kain nalaing ka pa yung budget. Ala nga rod, no kastati ko nam. Ala, agrubat tayong ruday. Rubatam dagiti ubeng, tao malatiw tayo iti balay da pare matyaw. Wen lakay. Ne, nanang, adda kayo mat dito. Ay, huwan tay nawis nak ni Matyaw. Ha? Di sumungan. Ni Padre. Ay, huwan. May pag-orasyo. Padre. Ay, tama, padre. Dumanon kayo, padre. Agyaman na. Ay, umay kanilin. Intakabla awan ni Padre. Wen, nanang. Kumusta kayon, kabsat? Ay na, nasaya at lata, Padre. Da kayo ngay, Padre. Kumusta kayo, man? Nasaya at latta akas kada kayo. Awan gayam. Umay kayon tumanen makimisa intong Domingo, ah. Tanaragragsak tayo ngaglalangan, no adu tayo. Wen, Padre. Umay kami asa nga pamilya. Wan, oray siyak. Umayak mat, Awan ti misa alanganak, Padre. Nasaya at kabsat. Kat napanagnakan nyo mat siguro itan, ti kinasaya ti pan nakimisa. Tado ti maadal, anak Kristyanwa nakababalin. Pudno da ita, Padre. Nagbaliw kamin iti asawak. Uray ni katugangak kat nagbaliw matan, Padre. Katuan. Anya nga ti serbiti intay mangmangagan asursuro ti Diyos. No di tayo aplikar. Gusto ka, kabsat. Ala, sabay kumata itultuloy yun, tin kaya panagdengdengeg. Tapasayaatan na ti panaglalangan nyo asa nga pamilya. Kan kastamatan iti sabali a tao. Wen, Padre. Padre! Helen! Nana! Umay kayon! Mangantayon! Kat ikararag ni Padre ti makan. Ala, agkararag tayo. Katagyaman tayo iti Diyos, gapo iti kinasaya at ti panaglalangan tayo nga kakaruba. Kaya nagyaman tayo iti Diyos, takasangay ni Matyo itangal daw. Rumbang laeng akanayon nga akin kinaawatan ti agasawa. Paiturayan da iti tunggal maysa, tapno ti pagtaengan da, naragsak kan natal na. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, ana itampok dito programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Virgie Buklay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kata kayo, ti MPBC
Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday toy nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.